nofarí de, muttú sari nofarí de, noktok haçi nofarí de, yían keén, yían hoddúr, ekkán añáre buzái do na de. Assalamu alaikum warahmatullah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tañr masalar hulasa óiye de, tañí kurbani goríbo, kurbani nogoré de maincé goru sól zoraiyóre ín há, ín añáttu zobe gorá fore, kura basá fore. Emotta añí de kurbani goríyum, añálla honó cis yíanor mazé nuksan óibo né? Añí onorár muúntun añár báiye sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yíanor mazé báiye buzíbolla saádde, íbaye zetará kurbani nogoríbo, ítara kura añc zoraiyóre há. Te ítarar kura añc ín ibáttu zora zobe gorá fore, kuri basá fore. Ehón ar zone hádde januar íba. Íbaye zobe gorér, kure basí der. Íba to kurbani goríbo. Íba hoiyé de añí to kurbani goríyum. E surotor mazé añálla honó nuksan óibo né? Kurbanor san ulonor baade óite gorur gora súri de foijjonto honó januar tanuar zobe gorón jaiz nái. Yían mochúr añárar somazot, añárar gucír mazé. Ehón añí to kurbani gorí, kintu ar hodún kurbani nogoré, ítara goru sól zora, goru gusto, sól gusto há, añí to hamín gorí. Ehón añálla honó nuksan óibo né, añí kurbani gorí de añár kurbanir mazé, yían buzíbolla saádde. Toi añár murubbi sáb, ar jumla samein hazarat, onora gom gorí han bóri, onora fúno, zano. Uggwá hádis córif, Umme Salama, Ummul Muminin radiyallahu ta'ala anhar hádis. عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره. رواه مسلم. 1977 নম্বর হাদিস, মুসলিম শরীফের হাদিস, হাদিস সহিহ, হাদিস মা অনেক সময় গোবার নাই। রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হইয়ে দে, tuáñra zette Zilhijjar san dekíba, ar honíkka zodi onora kurbani goríballa erada goijjó de óile, فليمسك عن شعره وأظفاره, onora sul ar nok ín no haçiba. Ín jaiz nái. Nok ar sul, córiror zere nafase oinno oinno ciseriya, ín onora kenne goríba? No haçiba. Tayyib. To yiántun hádis corifottun hoódde ki, إذا أراد أحدكم أن يضحي, honíkkiya zodi kurbani goríbar niyot goré de óile, ziba mudahhi ziba asé íballa ya, onora sul na, yani, na, nok, sul, nok, وغيره, ín haçannan mana. Zedin san uille yiántu óite goru gora súri de foijjonto. Óde, ziba kurbani goríbo íba ya, góror mazé, femilir mazé, ziba uzi asé, zimmadar ziba asé, íbaye goríbo de kurbani, otóba bouwe goríbo de ya. Ar fura femili bekkúnottún haça foribó niki? No. Ar de asé kurbani goríbolla zibare zimma diyé ukil hoó de eriya. Ukil ar góror fura femili zetará kurbani no goríbo, ítara e hádis ibattún hárej. Ítara hádis ibattún hárej. Hádis ibar mazé hoó de ki zetará kurbani goríbo. Ar fuain suain zetará asé, oinno kurbani no goríbo de, femilir mazé, ítara ar kurbani goríbolla zibare tuñí zimmadar, zibare ukil buli hoó, ítara hádis ibattún kire? Hárej. Óde mashayikh. Dusra lombor. Accá, Hádis córif ibár mazé ki hoódde? Nizor córiror, nizor jisimor nok, sul, wa gairuhu, ín haçibálla mana goijjé de hádise. Ematta goru, kura zorar loi ki taalluk hádis ibáre añára hon saizé? Añárar decór mazé moli ókkole, olama ókkole beca beci din buzé, macállah, tabarakallah, beci hádis buzé, beci ebarot buzé, beci hádisor gumuz rumuz buzé. Ekkán ciz arekkánor mazé zaiyóre théli loi zai manúic ókkolore dase sokto gorí fele. Ziyán hádisottún kusó mail dóre. Hádise hoór dóilla añára arekkán dase yíanor mazé estemal gorí. Há, albatta, oinno oinno hádisor ebarot endilla zodi tákileu hádis íba beci komzur, beci daif, íba sára amol gorá no foribó. Zodió ba oinno hono Musannaf Abi Shaiba táiba wagairor mazé zodi zikir táke dóri Imam Tabarani zikir goijjé, endilla endilla bout hádis buli hoiyé ba asé, kintu hádis loi dase endilla hono baza nai. Mutamuti e hádis córif ibár mazé nizor córiror jisimor nok, sul, mus ín haçibálla hoiyé de na. Te añára ciz yían kura zoron, sóol zoron, goru zoron loi ki taalluk hádis ibáre añára hon saizé? Leháza zedin óite kurbanor san uribo edin óite loiyóre goru gorar suli di hoijje monto kura zorai fariba, tui dase sóol zorai fariba, endilla goru zorai fariba, mus zorai fariba, uñth zorai fariba, zedin hánar ciz asé jayez. Háde hálal goijjé de januar, ín bekkín zobe gorí fariba. Kiyólla? Hádis loiyóre hono kisimor taalluk nai. Hádis fokot nizor córiror jisimor mazé nok dase mus, sul ín no haçibálla hoiyé de na. Ziba mudahhi asé íba, zetará kurbani no gorer, ítarar loi hono taalluk nai. E motta hono hoódde ki añí kura, goru zorai, sóol zorai, zetará kurbani no gore, ín onora edin ed loffe douran ín faiyé de hoçé ín, añára hon sai. Hádisottu, hádisor hañsa hañsa hoódde nai ín. Te one ebbere nize kurbani gorór dóra, te one kura, goru gorar suli de foijjonto san uille de, antu hoite kura no zoraiba tóile, sóol no zoraiba, no háiba sóolor gusto, kura gusto, goru gusto ebbere. Ajib hotá na, añárar moloi sáb ókkole ki buzé, hoite no fare. Ki buzé, ki hoó koumore, koumore sunga sunta se enggori tait gorí felo mosala inor mazé. Kiyólla enggori tait gorí felo? No buzile, no zanile, no hoiba de na. Hádis córif ibá loi kura zoronor mazé hono kisimor taalluk nai. Ziba kurbani goribo, íbare hoiyé de ki mus no háitto, endilla sul no háitto, nok no háitto, mana goijjé de na hádisot. Kura no zoraibolla mana goijjé niki? Sóol no zoraibolla mana goijjé niki? Goru no zoraibolla mana goijjé niki? Hádisor mazé. Ín ki? Enggori maincóre dase confusion mazé félai de tuáñra. Hás gorí olama ókkolore hoóidde. Enggori gour goijjé né hádisor mazé. Nosor mazé ki hoór no hoór yián saiyó na. Yián ana koumore buzai diba. Yá añára hoilé mottor hoóde noiya noiya moloi sáb ókkol neille né, hoóde yá hoóde noiya noiya hotá hoór en hoiba. Us yián golot. Cáye gorí felaiyó, golot dase forsar goijjé koumor muúntu, yián ebbere dhoóñr noó niki, yá de sóhi gán dehái der, yián hóraf ói giyé goi. Kiyamot. Alamatus saa, ya ikhwan. Kiyamotor alamot ín bekkín. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.